Rdc wa Rukungiri, Brown Kikanshemeza naagira ngu baherize kwetebeekanisa ekirikumara okureeba ngu baakiira mukuru w'eihanga ngu kandi baaherize n'okunyweza eby'okwerinda. Itwe tumwine aha izooba ry'orwakashatu nka Rukungiri disiturikiti kandi twatungaho miitingi ey'okureeba ngu twatebeekanisa oku turaza kumwakiira. Ebintu byona biri gye, NRM secretariat yamazire kutahamu okwija kusapotinga ahabw'okutawa rutaayaayo gwe kandi naitwe nk'aba Rukungiri district twamazire preparation zoona, ebikwetaaga byona tubiine, security eriho okureeba ngu twatangirira purezidenti. Orukiiko rwagyenda gye, nituza kureeba ngu abantu twabaasa kugira abu twareeta especially abantu abakuru, kuza kusindika loores, emotoka, buses ebiki omu sub counties kureba ngu abantu boona baija omu kishaayi. Bamwe omu batuura baine ebi baagamba aha rutaayo rwa Purezidenti orw'eizooba erya nyenkyakare. Nyenkyakare eky'okutaahisa mukuru w'eihanga Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Eky'okubanza nitwenda kworeka Muranga ebi akoreire Uganda ebirikureebwa buri omwe omuto n'omukuru, entunguuka, obusingye obu twine. Ningira ngu aha kintu ky'obusingye omuntu otakureeba obusingye obu twine omu Uganda nangwa byona byarekire yaatareebire busingye obwo naaba naaburwa omu rurye. Purezidenti Museveni munonga n'amaani maingi kandi egi ni tiimu y'abaageta eyehaireyo kuheereza amaani Purezidenti Museveni bakwataniise boona nka tiimu ya Rukungiri behaireyo kushagika Purezidenti Museveni na activities zoona za mobilization kusapotinga General Jim nk'emanzi yaaba etwire nabo yaaha kandi omuntu otwire nashagika NRM munonga. Nikyo orikubareebera aha boona behaireyo kubaasa kusundika n'amaani maingi ekintu nyenkyakare omukoro niguza kuba gwine amaani maingi agatakareebekagaho. Purezidenti Museveni naija kuba nayendera orutaayo rw'omu kyanga ekya Kigezi eizooba erya nyenkyakare. Omugandi, Bamwe aha banyadiini omu disiturikiti ya Bushenyi bashabire abatuura omuri Bushenyi okuteera akaruuru omu ihoreere. Nkabaikiriza ngu tihariho bukama obugabwa butarugire hariiwe. Mbwenu twashabira Annet omugisha n'obusinguzi kandi n'obusingye omu ngyendo ze zoona. Yebare Yesu kukunda otyo ab'ensi egi. Mbwenu okuhindura amazima gaitu omu nsi y'aheeru, ku araagambe, agambe ebyawe, n'ebiri eby'okuhaisa ekitiinisa. Aba boda boda ngu bateere Katsiima Annet amabaare babaire nibenda kumubamba nk'oku baabambire Yesu Kristo. Ogu niwe Tugume nka buriijo obaire ari omu puraani y'ahagati okuteera Annet Katsiima amabaare. N'ahabw'ekyo imwe abari sayidi eriya murugeyo. Waaba otaine kintu kyona eki okozire omu nsi omu, bantu mwe mureke twena twikirizane, twena ensi ei turikutuuramu, twena tube ab'amazima kugira ngu waaba otaine eki okozire, Ruhanga atakubaasa kukucwera musango. Ebi bibaire omu hururu ya MP w'abakazi ba Bushenyi, Annet Katusiime Mugisha eyabaire arimu arikuronda obushagiki omuri Numba, Katonya hamwe na Kibaare. Eirwariro ryaitu erya Health Centre erya Kyabutungi Health Centre 4 turobingire biriyoni ibiri n'ekicweka obwa hati bariyo nibaza kwombekaho Maternity Rwikuuka kandi omwaka ogurikwija nitwija kuteekaho ofiisi ezi. Ogurakurateho nitwombeka OPD. Niinyenda kubagambira abanyanumba ngu egi etamu ei turikuza kuzamu niyo etamu ei turikuza kutunga District Hospital. Disiturikiti ya Bushenyi eriho abakazi bana abarikuhayanira entebe y'omuny'ishengyero-kazi abarimu Annet Katusiime Mugisha ou beetsire Mugore, Viana Kemigisha ou barikweta Nyamunyonyi, Caroline Tumwebaze hamwe na Musiime Ntagweni kandi amaani maingi gari ahagati ya Annet Katusiime Mugisha hamwe na Nyamunyonyi. Gashakwa Dan Basibye hamwe na Ben Muhoozi.